Gíláásì. Mo wọ gíláàsì sí orí imú mi. Mo wọ gíláàsì sí orí. Sọnù. Mo sọ gíláàsì mi nù. Bàbá àgbà sọ gíláàsì wọn nù. Gbàgbé. Bàbá àgbà máa ń gbàgbé gíláàsì wọn. Mo máa ń fi gíláàsì ríran. Mo máa ń fi gíláàsì kàwé mi. Gíláàsì rí rogodo. Bàbá àgbà ti darúgbó. Èmi lè ríran dáadáa. Bàbá àgbà máa ń lo gíláàsì. Ríran. Mo máa ń fi gíláàsì ríran. Bàbá àgbà máa ń fi gíláàsì ríran. Níbo ni mo fi gíláàsì yìí sí? Mo lò láàárọ̀ yìí kẹ̀, ẹ mà gbà mí. Ẹ mà gbà mí o. Bàbá àgbà, kí ni ẹ̀ ń ṣe? Mò ń wá gíláàsì mi ni, àbí orí? Rárá. Kí ló dé tí ẹ fi máa ń sọ gíláàsì yín nù? Kí ló ń sọ yìí? Èmi ò kì í sọ nǹkan kan nù láéláé. Mi ò kì í sọ gíláàsì mi nù láéláé. Ìwọ ló máa ń gbàgbé nǹkan. Kí ni mo gbàgbé? O máa ń gbàgbé ìwé ilé ẹ̀kọ́ ẹ̀. Ìwé iṣẹ́ àmúrelé o máa ń gbàgbé. Láàárọ̀ yìí gan, o ò rántí tẹ́ ibùsùn ẹ. Ó dára. Ṣé mo lè bá yín wá gíláàsì yín sí? Bá mi wá. Gíláàsì yín wà ní orí yín. Ẹ máa gbà mí, àgbà ti dé o. O ṣé o. O ṣé. Láti túbọ̀ máa rí àwọn àwòrán wa, ẹ kàn sí wa lórí ìkànnì wa lórí YouTube Nalingo Naija.